Наталья Хрищенко видз-му бизнесын неважӧн. Кык во сайын ань босьтчис видзны мазіясӧс. Ӧні сёськаын, пасекаын 10 пчелосемья. Сӧмын та вылӧ на шӧр уджалысь оз дугды, кӧсйӧ водзмӧстчыны агротуризмын. Отсалас «Школа фермера» уджтас. Одно из направлений, которое в этом году было предложено. Таво уна туйвизь пиысь ӧти — агротуризм. Меным тайӧ кажитчӧ. Менам мӧд во нин мазіяс. Пырӧдча «Агростартап» уджтасӧ, сӧвмӧда ассьым «Пчёлкин дом» экопасека. Пӧртны ас мӧвпъяс — со мыйӧ велӧдӧны фермер школаын. Водзын кык тӧлысь. Теория велӧдасны дистанционнӧя, а практика могысь велӧдчысьяс ветласны и мукӧд регионъясӧ, шуам, Киров обласьтӧ да Татарстанӧ. В Кировской области, например, Великорецкое, там есть такое небольшое хозяйство. Киров обласьтын эм Великорецкӧй овмӧс. 10 во нин найӧ лэдзӧны йӧв, видзӧны вӧвъясӧс, пуӧны сыр. Торъя ёна зілям Татарстанын, сэні ёна сӧвмӧ агротуризм. Тайӧ республикаын коймӧд «Школа фермера». Пырӧдчӧны 47 морт. Колана туйвизьяс: органическӧй продукция, аквакультура, чери кыйӧм да агротуризм. Уджтасыс федеральнӧй, пӧртӧны Россияса Минсельхоз да Россельхозбанк отсӧг. Что мы даём на «Школе фермера»? Тані ми сетам выль агротехнологияяс, выль тӧдӧмлунъяс овмӧс сӧвмӧдӧм могысь. Кутам лача, мый «Школа фермера» восьтас уналы выль туйяс, и регыд ми аддзам выль продукция, воссясны выль овмӧсъяс. Велӧдчӧм помын быдӧн доръяс ассьыс бизнес-план. Том фермеръяс водзын мог — сӧвмӧдны республикаын кӧзяйство. Это для нас очень хороший проект. Миянлы тайӧ бур проект. Велӧдчыны воӧны оз сӧмын тӧдысь, а нӧшта и том йӧз, кодъяс видз-му туй водзын некор эз уджавлыны. Налы тайӧ зэв бур. Кык воӧн фермер школаысь петісны 70 аграрий. Унаӧн на пиысь восьтісны нин бизнес. Вӧчӧны сыр, ма, видзӧны ичӧт да гырысь сюрас кӧт. Быдӧнлӧн эм позянлун босьтны отсӧг «Агростартап» уджтас подулын.